ที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับขอบคุณมิสเตอร์เคเจ้าของสถานที่นะครับมิสเตอร์ยีก็อยู่ในวงการที่จะมาเวนไนท์ช่วยดึงทีมมาเล่นนะครับแล้วผมก็จะสนับสนุนเต็มที่นะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะฟังท่านนิพนธ์พูดแล้วก็โอ้โหตื่นเต้นเลยค่ะแล้วก็ดีใจกับผู้ปกครองคนจัดด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอขอบคุณคุณนิพนธ์เป็นอย่างยิ่งนะคะในการกล่าวสุนทรพจน์ที่ค่อนข้างที่ประทับใจนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะที่อยากจะเรียนเชิญมิสเตอร์เลียมเคนนะคะผู้ช่วยครูใหญ่โรงเรียนนานาชาติ King's College กรุงเทพนะคะมาพูดคุยกับท่านสื่อมวลชนในเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยนะคะแล้วก็ในลำดับนี้นะคะที่จะเรียนเชิญคุณแจงนะคะมาช่วยแปลด้วยนะคะ It is my pleasure to invite Mr. Liam Ken, Assistant Head, King College International School, Bangkok, our value sponsor, to talk about extensive support to the youth Thai development to Thai community. Please welcome Mr. Ken ค่ะเชิญค่ะ Good morning everyone, to our distinguished guests and members of the press. It's an absolute pleasure to have you visiting our wonderful school today. I have to say, from a personal point of view, for someone that only measures 5 foot 6 inches tall, I'm delighted to be involved in a basketball event. It never normally happens to me, so thank you very much. It really is an honour to come and speak with you today. On behalf of King's College International School, I would like to say how privileged we are that you have chosen us to host the first ever International Youth Basketball Championship tournament here in Thailand. Having over 800 players from different countries using our first class facilities here at our school is something that we are extremely proud of. As you will see when you do the tour of the school later, we are fortunate to have some first class facilities here on our campus. Our 3 full-size air-conditioned basketball courts with spectator seating is the envy of many schools. And our students, we believe, are very fortunate to be able to use these facilities on a daily basis. But being able to open them up to our local community and visitors from overseas is something that we are extremely passionate about. Here at King's, we're immensely proud of our reputation as one of the best schools in Asia. That offers a strong mix of both academic and co-curricular provision. Indeed, we believe in 3 pillars of good education. They're academics, pastoral care, and co-curricular provision. And it's this importance that we place on our co-curricular provision, for example, in this case in sports, that is the key to developing our well-rounded students, which is why we're really excited to be hosting such a prestigious competition. I'm sure that all of us in this room, when we look back on our school days, the vast majority of us here will not remember those academic lessons. I'd imagine it's those experiences that we had outside of the classroom, whether that be in sport, music, drama, or in this case, a wonderful overseas residential trip. What is really also important to us at this school is that the organisers of this event also share similar values to what we believe in within our school. Everything that we do here is laid on the foundations of kindness, good manners and wisdom. They run through every interaction that we have with children and the messages that we give them when dealing with success, failure and emotion that happens on a daily basis. There is no doubt that the teams participating in the event this April will have to deal with success, failure and emotion in abundance. But we know that they too will share and encourage these values with all of the players, the coaches and the spectators. For example, by showing kindness and respect for players, whether the teams win or lose in the games that they're playing in. Showing good manners to officials, to coaches, to volunteers who will be giving up vast amounts of time for the benefit of these young players. And of course wisdom, where players and coaches will have to rely on the quality of their experience, their knowledge and their judgment throughout the tournament. As we know, thinking clearly and acting effectively under pressure is something every player must learn to do.
As we come out of the COVID pandemic, we've all seen the importance of physical activity and the role that it plays in the well-being and development of young people. And we are delighted that we will be witnessing over 800 players from around the globe to take part in this prestigious tournament. Whether they win, lose or draw, there is no doubt that players and coaches alike will make memories that will last a lifetime. Whether it be building resilience from those tightly fought fixtures, or it's simply experiencing and exploring the amazing city of Bangkok, where our school is located, there is no doubt that this tournament will be a positive experience for them all, and we are delighted to be part of it. On behalf of everybody here at King's College International School in Bangkok, may I thank you all for attending today's event, and I wish everyone involved in the 2023 International Youth Basketball Championship every success in this historic event. Kamka. ขออนุญาตสรุปนะคะที่มิสเตอร์เคนได้กล่าวเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้นี้ก็คือว่าความภูมิใจของคิงนะขออนุญาตเรียกคิงส์แบงคอกบิ๊กคิงส์แบงคอกก็คือว่าเราคิงส์ได้มีส่วนร่วมสำคัญนะคะเป็นสถานที่เป็นเจ้าภาพของการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยจริงๆในการจัดงานระดับนานาชาติที่เกิดขึ้นและแน่นอนนะคะสิ่งที่คิงส์มองถึงคิงส์กรุงเทพคิงส์แบงคอกมองก็คือว่าสอดคล้องกับความมุ่งมั่นความตั้งใจฟิโลโซฟีปรัชญาวิชั่นต่างๆที่มีของคิงส์ทั้งหมดคือการที่จะพัฒนาเยาวชนนอกห้องเรียนไม่ใช่เฉพาะการศึกษาเท่านั้นนะคะนั่นคือจุดประเด็นสำคัญที่คิงส์แบงคอกตอบรับที่จะสนับสนุนงานนี้อย่างเป็นทางการและมิสเตอร์เคนก็ยังกล่าวว่าแน่นอนการแข่งขันครั้งนี้จะมีผู้แพ้ผู้ชนะผู้เสียใจกำลังใจใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นในสนามตลอดทั้งหมดทั้งงานที่มีอยู่ตั้งแต่วันที่8ถึง11 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะแต่สิ่งที่ผู้เล่นหรือทีมที่มาหรือผู้ที่เข้ามาเดลิเกตทั้งหลายที่มาจะได้รับคือความประทับใจอะไรบ้างประทับใจกับการจัดงานครั้งนี้ประทับใจกับผู้จัดประทับใจกับประเทศไทยและประทับใจกับสถานที่ที่เป็น world class มากๆที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมีเชิญสื่อมวลชนไปชมเลยนะคะว่าคำว่า world class ในความหมายของ King's College คืออะไรนะคะและสำคัญที่สุดอีกระดับหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้มิสเตอร์เคนบอกว่ามิสเตอร์เคนมั่นใจเลยว่าในที่นั่งตรงนี้ไม่มีท่านไหนเลยที่จะไม่ทำกิจกรรมนอกห้องเรียนต้องมีด้วยคุณเรียนด้วยคุณอาจจะไปร้องรำทำเพลงไปเล่นกีฬาไปเล่นดนตรีแต่ทุกท่านตรงนี้มีทำกิจกรรมแน่นอนฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนก็คือนอกจากการศึกษาในห้องเรียนแล้วกิจกรรมนอกห้องเรียนมีผลต่อการสร้างคุณภาพของเยาวชนไทยและถือว่าเป็นความสุขระยะยาวของชีวิตเป็นเขาเรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะถ้ามาแข่งขันในกีฬามาแข่งขันรายการนี้แข่งขันบาสเกตบอลเยาวชนนานาชาติ2566 หรือ 2023 เนี่ยก็จะได้ความประทับใจกลับบ้านไปด้วยอันนี้เป็นของแถมที่หาซื้อไม่ได้จริงๆนะคะและสิ่งที่มิสเตอร์แคนพูดเป็นย้ำไว้สุดท้ายก็คือว่าภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมกับกลุ่มผู้ปกครองที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจรายการนี้เป็นรายการที่ไม่ได้หวังผลกำไรไม่ได้สร้างผลกำไรจากการนี้เลยแต่ต้องการจะสร้างประเทศไทยให้อยู่บนแนวของการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติของเยาวชนขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้มิสเตอร์เคนนะคะเจ้าของสถานที่ King's College ปรบมือให้คุณเคนอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้คุณแจนนะคะตัวตั้งตัวทีนะคะที่จะเป็นกลุ่มตัวแทนผู้ปกครองที่จัดงานแล้วก็การสปีชไปด้วยได้ดีมากขอเสียงปรบมือให้
มิใจในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะมิสเตอร์ไบรอันจีนะคะผู้ก่อตั้ง Global Hoop Elite โปรแกรมและผู้จัดการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชนลีกอาชีพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะพูดคุยกับท่านสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของความร่วมมือเพื่อการพัฒนากีฬาบาสเกตบอลในภูมิภาคเอเชียและกระแสตอบรับจากประเทศต่างๆในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลนานาชาติในครั้งนี้ด้วยค่ะNow, ladies and gentlemen, our last session, Collaboration for Youth Basketball Development in Asia and Positive Response from various countries expressing interest in taking part in the IYBC 2023. Let's welcome Mr. Brian Yee, the co-founder of Global Hoop Elite of Program and SEA Sport Organization for the Youth and Pro League FIBA License Scout will share with us about the collaboration for the youth basketball development in Asia and positive response from our various countries expressing interest in taking a part in the IYBC 2023. Let's welcome Mr. Yee. Good morning, thank you very much. I'd like to take special thanks for everyone that's present here today at this press conference, especially to Mr. Thong San, the Deputy Minister of Education of Thailand, and also Mr. Pon, the President of VISA. Not forgetting Mr. Liam King as well, thank you so much for being here. As the Assistant Head of King's College International School, and myself, the co-founder, we're representing the Global Hoops Elite program for this year continuation once again. So the world took a break, a 2 years break from pandemic of COVID-19. So it's great to be back. You know, everyone got stuck from sports in general, especially contact sport. So it's really a big thing that the borders has opened up to us. It's my first time back to Bangkok once again. The last time I visited was 2018, so it's great to be back in this beautiful country. Now, why? It gives me big honor to be part of this panel that's being joined with me with all these extraordinary gentlemen right here. Why is it important for us to work together as a team? Now, being from the education point of view, sports play a really huge role in education as well. It's not just what happens in the classroom, but outside as well. As Mr. Liam has mentioned, you know, sports teaches us a lot of things. Fighting spirit, teamwork, patience, diligence, and also listening to your coaches as well. Alright, it's all part of the learning process, and it gears up students for the real world whenever they graduate after high school, preparing them up for university as well. And then for the visa point of view, you know, basketball has been a huge field for Thailand. You know, being one of the biggest powerhouses in Southeast Asia region. You know, they are ranked top after Philippines this year, ranking right below them. And then Malaysia is catching right up. Vietnam is coming right up as well. So it is very important for us to continue to create programs that will actually enhance the level of playing here in Thailand. So I think this is a very good program to continue once again post-pandemic in order to create this platform for these students and also children of the youth that is here in Thailand to experience international basketball. Now I'd like to thank all the partners involved, including yourself, medias, because you played a big part for being the speaker of us, of what's happening right here to the world. So you're the bridge between us and to the world as well in helping to get the word out for us. And it is a great honor for us, Global Hoops Elite program, to be part of this special event. Thank you, Mr. Chupin, for putting this together, representing the parent youth of the the parent group of Thai youth basketball. So she plays a huge role as well to be the local anchor for us in order to communicate and also make this event possible. Now, with our brand experience and working
all across Southeast Asia and in Asia in general with basketball tournaments. And our network, we have been really lucky to be able to work around with very great organization and also the basketball federations of each country as well to create competitive games all under the rules of FIBA. You know, we want to make things official, especially for facility-wise. We want to have the best court, the best referees. Okay, everything has to be top-notch in order to allow the youths to experience the real game. So this is part of our main standard of global TV program all across since 2017, the first time that we start, to create a fun, exciting, and riveting emotional experience and creating special moments as well, not just for the players but for the parents as well, being a part of the audience, the emotional experience that you will have. If you have time, make sure to come on down as well on April 8 to 11 to experience yourself the excitement of a basketball game, especially when the game is really close, down to 10 seconds and you only have 2 points difference. It's really a great feeling to be a part of. So this year, it is with this news, this is fantastic news that the borders has opened up and it has allowed contact sport to be back on the table once again. So it's great to hear that IYBC, the International Youth Basketball Championship of 2023, has received very, very positive response so far from all over Southeast Asia. So we have spread out the word. In December, we had a little sneak peek released to my group chat on WhatsApp. Usually we have all the coaches in there. So Philippines is trying to get themselves here in Bangkok. Whenever they hear Bangkok is opening up, they will be the first one to try and book their tickets to come in. Australia has ringed up as well with positive responses. Malaysia already locked their spot, and Singapore as well. And then we still have teams that is very, very interesting coming in from Taiwan, Dubai, India as well. Coach Rahul just texted me this morning. He wants more information. So this is the very first international event that we will be having here in Thailand. Okay, the previous one we had in 2018 is not an official international youth. I just brought over a team from Indonesia, and then we created a small little league for local Thai teams from school. I remember there's an international school that is, was it Confucius or something? I can't remember the name. But it's one of the top schools that joined, and also together with Shukit Dragons as well. We have a 16 versus the Indonesian team, and that has created a pretty big talk of the town. So that's why we want to go ahead with this year's IYBC 2023, the very first international event of the year in April, and trying to create history as well, together hand in hand with Miss Jen, to create this big event for the youths in Thailand. So I would like to encourage all the people, not just local and also overseas, in order to create a new boundary for yourself. When you're always bound into your own home, you play against your own countrymate, things will get a little bit stale, so I say. You won't get to learn much after dominating in your own home. So it's time to broaden the box and learn from people all over the world. Different play style, different way of playing the game, or showing different ways of sportsmanship. So this is the thing that we try to bring to Thailand this year in 2023. So we hope that this event will go really successful this year, so that we can continue on as well as part of the circuit of the Global Hoops Elite program. So this year our program will feature 4 countries. So we start off with Bangkok, Thailand, the first one, follow up with Manila in Philippines, and then Tokyo, Japan in October, and then we'll finish off with Bali, Indonesia in December. So that's from our Global Hoops Elite program, and with the partnership along with all the gentlemen on this panel right here, we hope to
have this event coming in every year to something that's being looked forward to all the youths in Thailand, giving them the experience that if they do not have the resources to be able to go overseas to play, no problem. We will bring the overseas players here to your beautiful country to experience basketball. Thank you very much. ขอสรุปความจากมิสเตอร์ลีนะคะโปรแกรมการแข่งขัน International Basketball Championship 2023 หรือว่าการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชนนานาชาติ 2566 นี้เป็นกิจกรรมที่ต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกจริงต้องย้ำเป็นครั้งแรกจริงเคยมีการจัดเหมือนกันแต่เป็นการเขาเรียกว่า invitation ที่จะชวนทีมแค่ 1-2 ทีมต่างชาติเข้ามาแต่ไม่มีการเปิด open เปิดกว้างให้นานาชาติสมัครเข้ามาแต่แข่งขันได้ในประเทศไทยรายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่ต้องบอกว่าถ้าเราไปแข่งขันนานาชาติเราไปแข่งขันระดับนานาชาติค่าใช้จ่ายในการเดินทางถ้าสูงมากไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าสมัครค่าที่พักค่าที่อยู่อาศัยต่างๆที่เราไปต่างประเทศจะสูงมากจริงๆแต่ถ้ารายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่ต้องการให้เยาวชนที่ไม่สามารถจะเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามได้มีโอกาสเล่นกีฬาเล่นบาสเกตบอลแข่งบาสเกตบอลที่เป็นระดับนานาชาติในประเทศไทยนะคะฉะนั้นถือว่าเป็นวาระสำคัญของเราเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยที่ซีบอกเลยว่ารายการนี้ถือนับได้ว่าเป็นการสร้างให้ประเทศไทยอยู่บนแผนที่โลกทีเดียวกับการแข่งขันในระดับเอเชียว่าถ้าเกิดจะมาแข่งขันระดับนานาชาติสากลแล้วเนี่ยต้องมาประเทศไทยด้วยเป็นระดับแรกเลยประเทศเราที่เมษาแล้วต่อที่สิงคโปร์หรือมาเลหรืออื่นๆในประเทศต่างๆกันนะคะคราวนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในโปรแกรมของ Global Hoop Spirit เนี่ยโปรแกรมเองเนี่ยเขาจริงๆแล้วมิสเตอร์ลีเนี่ยเป็นผู้จัดการแข่งขันระดับนานาชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็จัดโปรแกรมของตัวเองเนี่ยใน3ประเทศในปีมะนิลาฟิลิปปินส์เจแปนญี่ปุ่นนะคะและก็บาหลีที่อินโดนีเซียปีนี้เพิ่มประเทศไทยขึ้นมาเป็นประเทศที่4จะอยู่ในโครงการของเขาเพิ่มขึ้นมาจากการที่เราคุยกันและสร้างงานขึ้นมาให้ประเทศไทยได้เป็นประเทศที่สามารถรองรับหรือจัดหรือสร้างกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อเยาวชนระดับนานาชาติไม่ใช่ในประเทศแน่นอนรายการจัดงานแข่งขันครั้งนี้มันจะเป็นการบรอเดนเป็นการสร้างการเพิ่มขยายความวิสัยทัศน์มุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นมุมมองของนักกีฬามุมมองของผู้จัดมุมมองของโค้ชแม้กระทั่งมุมมององค์รวมของใครก็ตามที่มาสนับสนุนงานนี้ฉะนั้นครั้งนี้ถือว่าเป็นวาระสำคัญจริงๆที่มิสซิบอกว่าต้องขอให้ทุกท่านในที่นี้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เป็นกำลังแรงสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้ได้มีการจัดกีฬานี้ต่อเนื่องในปีต่อๆไปนะคะและแน่นอนเขาต้องขอบคุณสื่อมวลชนและทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ที่สละเวลามีค่ามาช่วยกันและขอบคุณทุกท่านที่อยู่บนแพนเนลเราประสานมือช่วยกันสร้างให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สร้างงานระดับนานาชาติบาสเกตบอลนานาชาตินะคะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยในปีนี้ด้วยขอบคุณค่ะก็ขอบคุณมิสเตอร์ลีนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่แจนด้วยนะคะที่ในการสปีชเมื่อกี้นี้นะคะสำหรับลำดับต่อไปนะคะต้องขอบคุณทีมสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานแล้วก็ถ้าหากว่าท่านมีคำถามนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วง Q&A นะคะท่านใดมีคำถามก็สามารถถามได้เลยค่ะพี่มีคำถามไหมคะแสดงว่าทุกท่านพูดได้เคลียร์มากนะคะ
อบคุณด้วยค่ะโอเคดิฉันก็ขอเสียงปรบมือให้แขกผู้มีเกียรติทั้ง4ท่านอีกครั้งนะคะ Please give big round of applause to our guests ขอบคุณมากค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะ